Hello, zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tag nrho, cov niam cov txiv tag nrho uas nej sawv daws los saib thiab xyuas kuv channel ntawm no na. Zoo siab ntau hmo no rov qab los ntsib nej nyob rau saum no. Ces kuv yuav los hais txog ntawm peb Hmoob li cov khaub ncaws thiab cov uas tsis yog cov poj niam thiab cov txiv neej los khaub ncaws los. Ntawm no hmo no kuv yuav los hais txog ntawm txoj phuam tseeb xwb na. Ces hmo no tsis muaj dab tsi ua thiab ces kuv los hais txog ntawm no ces ib tsoom niam tsoom txiv nrog kuv mus saib thiab xyuas txog seb kuv hais, txawm hais tias kuv hais ua ntej nws tsis tshua yog lawm los thov ib tsoom niam tsoom txiv uas cov tij thiab cov niam tij thiab cov txiv ntxawm thiab cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws na, pab mloog seb nws puas yog. Yog hais tias nws tsis yog los thov ib cov niam cov txiv thiab cov tij thiab cov txiv ntxawm txiv hlob nej thov zam lub txim. Yog hais tias qhov yog los peb ho yuav ces ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv uas nej tseem pab txhawb nqa kuv los txog niaj hnub nim no thiab. Zoo siab ntau. Hmo no kuv hais txog ntawm no yog cov txiv neej ces lawv cov laus puag thaum ntej thaum ub ces lawv yuav muab sia li no vam saum lub taub hau li no. Yog tias nim no peb txheej hluas thiab luag cov txheej puag thaum ntej thaum ub nim no lawm ces lawv tsis zig li lawm na. Tsis hais tias tus poj niam tus txiv neej los kuv tau pom los thiab tau paub txog hais tias ntawm cov poj niam ces lawv ib txhia tseem khiav zig saum plaub hau thiab. Ces nim no ces yog txheej hluas ces yuav khiav li no. Ces kuv xav hais tias nws yeej yog ib qho thiab me ntsis thiab ces thiaj li los tsis muaj dab tsi tham thiab ces los tham txog cov ntawm no na ces peb sawv daws xyuas. Khiav li no tas ces ntoo lub kaus mom no. Ces kuv yog ib tug tub Hmoob lawm nyob rau pem qaum teb Nyab Laj ces thiaj li yuav los tham thiab yuav los hais txog ntawm cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij uas nej nyob tseem txawv teb chaws nyob rau ntawm luag lwm lub teb chaws lawm. Ces peb los saib xyuas ntawm no na. Ntawm no ces peb Hmoob ces nws muaj ob peb yam Hmoob tiag thiab. Ib yam Hmoob ces nws hnav nws ib yam lawm, ib yam Hmoob ces nws hnav nws ib yam lawm, tab sis ces puav leej nqa thiab puav leej ntsom lub npe hais tias yog npe Hmoob lawm. Tab sis hmo no kuv los tham ces kuv yog ib tug tub Hmoob, kuv yog Hmoob Dawb, kuv nyob rau pem qaum teb Nyab Laj no ces, ces no thiab cov phuam tseeb ntawm no nws yog peb li Hmoob. Tab sis lub kaus mom ces nws tsis tshua yog peb lub kaus mom Hmoob na. Yog tias muaj lub sij hawm twg kuv mam li los tham thiab tsis muaj tus dab tsi ua kuv mam li los tham txog ntawm tag nrho cov khaub ncaws Hmoob ntawm no thiab cev khaub ncaws thiab lub kaus mom na. Thov ib tsoom niam tsoom txiv tsis txhob maj mus qhov twg, rov qab los mloog kuv tham dua hais txog ntawm khaub ncaws Hmoob na. Ces ib txhia Hmoob nws hnav nws ib yam, nws yog nws ib yam Hmoob ces nws hnav nws ib yam. Tab sis kuv rov qab hais mus hais los nws tias yog peb sawv daws puav leej yog Hmoob ib yam. Kuv yog Hmoob Dawb ces kuv hnav cov khaub ncaws no, lawv yog Hmoob Txaij, Hmoob luag li, Hmoob Txaij Hmoob Sua tej lawm ces lawv hnav lawv ib yam lawm thiab. Tab sis raws li kuv pom thiab kuv paub mas kuv saib tag nrho peb cov Hmoob nyob pem no, cov uas nyob ze ib cheeb tsam ntawm peb no kuv mus ncig thiab mus saib xyuas ces kuv pom hais tau hais tias peb Hmoob cov nyob ze ntawm nws puav leej hnav ib yam. Dhau me ntsis mus dhau yuav los txog ib yam li ib lub xeem, ib lub xeev, ces cov uas Hmoob ntawd peb puav yog Hmoob ib yam tab sis lo lus hais nws hais nyias muaj nyias ib yam lawm, thiab cov khaub ncaws hnav nws zoo nws ib yam lawm thiab. Ces txawm tias zoo li cas los peb twb yog Hmoob ib yam ces yeej mloog tau lo lus tab sis nws muaj ntsis txawv lo lus hais txog ntawm uas lo lus lawm xwb ces mloog cuag li muaj ntsis laj mloog, tab sis peb yog Hmoob ib yam ces mloog tau no yog. Ces hmo no los tham me ntsis lawm ntawm no xwb, ces tseem tshuav ntau tsav ntau yam nyob rau ntawm peb Hmoob ua nyob pem qaum teb Nyab Laj ntawm 3 no. Kuv haj tseem yuav thaij txog thiab yuav tham txog, txuas ntxiv tom no mus kuv yuav tham txog hais tias yog vim li cas thiab yog lub yig yog ni no. Kuv xav tias kuv yuav tsis tham tab sis kuv xav tias yuav tau tham thiaj li yog thiab. Tias txawm tias nws tsis yog lawm los cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij uas nej nyob rau saum no, nej pom thiab saib xyuas kuv qhov video ntawm no, tsis yog lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv. Kuv yog ib tug kwv, kuv mus ua ntej, kuv tsis tau mus ua ntej los kuv twb mus me ntsis ntawm no lawm ces txawm hais tias hais tau tsis yog lawm los thov cov txiv ntxawm thiab cov txiv hlob tag nrho nej sawv daws nyob saum no pub zam lub txim na. Kuv xav tias txuas ntxiv ntawd kuv yuav tham txog yog tham li no. Peb Hmoob nyob rau ntawm peb teb chaws na yog, tsis yog ntawm peb teb chaws, kuv xav mas kuv mus saib, kuv saib cov Hmoob uas luag lwm Hmoob nyob rau teb chaws vam meej, nyob rau pem li luag lwm, peb haiv Hmoob nyob txawv teb chaws lawm xwb. Ces kuv tsis paub tias xyov lawv nyob lub teb chaws twg, kuv saib lawv teb chaws mas vam meej dhau lawm, vam meej lawm tiag tiag. Ntawm peb teb chaws mas tseem tsis tau vam meej thiab tsis tau zoo hov ntau. Kuv saib mas lawv mas yus thaij li no na, thaij li no xwb los lawv tsis hais li cas, tab sis nyob rau ntawm peb teb chaws mas kuv saib mas peb Hmoob peb cov nyob ntawm no haj tseem tsis tau paub txog thiab hais tias yuav ua li cas thiab. Tab sis kuv ces kuv tias yus yog ib tug kwv xwb yus mus hais luag yuav tsis ntseeg. Yus yog ib tug kwv xwb yus hais lawm, luag yog hlob luag yog tij luag yog niam ntxawm txiv ntxawm luag yog txiv hlob niam hlob lawm ces kuv yuav hais npaum li cas los kuv xav tias tej zaum muaj ib hnub twg lub sij ceeb nws mam li tos thiab los qhia rau lawv hais tias yuav ua li cas. Tab sis kuv xav tias zoo li cas los xij kav liam ces kuv mam li thaij kuv xwb na yom. Kuv mam thaij kuv thiab kuv mam thaij hauv kiab khw tej txhua tsav txhua yam nyob rau peb Hmoob ua yam haj yam xwm nyob rau pem qaum teb Nyab Laj ntawm no, tso cov niam thiab cov txiv nej pab saib xyuas, thov kom nej pab txhawb nqa kuv thiab los. Txawm hais tias kuv nyuam qhuav ua xwb los ua tsis tau zoo lawm los thov ib tsoom niam tsoom txiv pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv yog thov thawj ces yuav lub teem no, yuav lub xov tooj no me qhuav xwb ces kuv mus ncig ua si saib saib pom lawv ua ua li no kuv thiaj tias kuv xav ua li no thiab ces kuv noog lawv ces lawv qhia kuv tias, kuv tias yog li ces kuv yuav xyaum nej thiab peb ua ib yam thiab. Qhov no yog kuv mus xyaum thiab kuv mus pom luag lwm meej txwj na tsis yog peb Hmoob li. Ces kuv tsuas los hais me ntsis li no txog li ntawm no xwb ces ua tsaug ntau tsav ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tag nrho sawv daws. Nej pab txhawb nqa kuv, thov kom nej pab subscribe thiab share thiab like rau kuv na. Ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua nej rau lwm hauv video tom ntej os.